Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr huiqdui manr duidui gar jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq yuifnyir deuq khawf nuisar huiq luf-ur laer dawqcawq puq ma. Jarlif tiqdeuv-anr haw nae aqduimaf ghaq par yurgeuf kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 8 yawzaq 1 nae 4 lafkhoer anr-eu coeqdoe nar-eu tiq ghaq-euq garkawv pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur gawqjawq-anr nae zafkale-awr nae canluf ngae, coeqdoe nar-eu tiq ghaq aqyawf-euq maeqshi lar-awr nae, pawcuiv pawdmq dmq-awr nae, jan-eu lafkhoer Yeqsur Kali-euq maeqshi tanqshar lar-euq mae. Sanqpaq-or, nawr janr mawf nar, ngar muiqlar shawrlarni nawr janrnya mae laer aernaeq lar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer aqyawf-anr cawba nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer aqyawf-anr janrnaeq nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer aqyawf nargawr lavtaq nya-eu mae laer aqyawf jan-eu mae. Teu-eu baqdanae aqduimaf yawbae ya dzawgeuf-aer lof-aer, jan-eu nuima anr-eu jeq-aq, Miqyaer-euq nuima-anr toeqciv ler-eu mae. Jan-eu nuima anr-eu jeq-aq, Miqyaer-euq nuima-anr nuikhanr bishir ler-eu mae lawq. Khoerlof durni Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuima-anr nuikhanr shir ler-euq mae lawq. Aqyawf jan-eu nuima anr-eu baqdanae, teu-eu baqdanae Yeqsur Kali aqlaf cawqja-awr nae, ngar janr mawf mir-a jeq nawr taqler-awq laer aernaeq ngaejawr-aq, tiqpov taef-aer yawf coeqdoe nar-eu taqler-eu gar yamawr mae lawq. Coeqdoe nar-eu taqler ghaq ngaejawr-aq, aqyawf-anr jov-aer naeq nga. Pirma jawr-ar byaqhaw-aer-awq, pirma jawr-ar byaqhaw-aer laer aernaeq mae lawq. Hawr-eu Morseq nae zanrdawq khofdawq aertaq-euq lof-aer, Miqyaer-anr lawrnaeq shaernaeq-eu jeq mr-awq laer aernaeq gar yamawr mae lawq. Teumirnae gaq-eu yuifnyir deuq-or, iqnan garkawv kawv-anr jov dzawgeuf paq nga. Coeqdoe heughaq Yeqsur Kali jawrgar lar ngae, jan-eu nuima tiqbyan pi nae lar-euq gar yamawr mae. Aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf tiqpov nav uqduq tanqnymr ir ngae, jan-eu nuima tiqbyan ni pi nae irluf ma lor. Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-ir laer uqduq tanqnymr ir ngae, jan-eu nuima anrluf ma lor laer aqduimaf sharnoeq kar-eu. Tiqdeuq nar aqcawq dawqcar car gar haw-ir-eu mae. Tiqdeuq nar aqcawq ganrnyae nyae gar haw-ir-eu mae. Tiqdeuq nar aqcawq danrmq diq gar haw-ir-eu mae. Tiqdeuq nar mawqcawq bawgawq-anr hawmawr-ir ir-eu mae. Tiqdeuq nar yawbyawq hawmawr-ir laer ir-eu mae. Aerkhawf ni, iqnan coeqdoe heughaq Yeqsur Kali jawrgar lar ngae, jan-eu nuima tiqbyan ni pi nae lar-euq gar yamawr nga lawq. Jan-eu nuima tiqbyan ni pi-awr lar-euq baqdanae, Miqyaer-euq nuima-anr bae toeqciv ler-euq mae. Miqyaer-euq nuima-anr bae nuikhanr bishir ler-euq mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu yuifnyir deuq-or, aqduimaf jan-eu nuima tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, jan-eu nuima anr-eu lafkhoer Miqyaer jawrgar lar ngae, Miqyaer nuikhanr shir-euq mae. Jan-eu nuima pi-awr nae Miqyaer-anr uqduq tanqnymr-anr lar ngae, Miqyaer nuikhanr shir-euq mae. Teumirnae iqnan taf nar, aqduimaf khawf ni coeqdoe-eu ghaq lof-aer Miqyaer jawrgar le ngae, Yeqsur Kali jawrgar le ngae, maqngeur nar uqduq tanqnymr le ngae, jan-eu lafkhoer aqduimaf le kar-eu laer, iqnan muiq arnan-aer yawshuif-anr tiqpov Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer-euq nuisar of jeq keuvle luf-ur. Aqmeq.